Tuğluq Tömürxan, Abdüvəli Əli. 3-cü bab Beyt Faliha Xeyri Saxavət Öyi. 169-cu bətdən başlandı. Etiqad insanı teximi yüksək və teximi ulug'var gəvdə bilən bağlab turduğan riştidir. Xatirəmdin. Miladiyə 1361-ci yaz. Buğday beşi mövsümünün axırları. Quyaş goya kəng ziminin alqışlışıdan məmnun bolğandək, ətigəndin kəşkicə zimin üstüdə parlab turatdı. Keçiləri bolsa, çaqnab turğan yarqın yulduzlar tün asmanığa patmay qilişatdı. Kişilərinin oyla aranları və bağlarda güllər toluq içilib ketken idi. Adamlar cahan issib ketməsdən ilgirila bağçılardaki qoyuq daraxtlarının astığa salqıllaş üçün kirvelişqan idi. Eytişlağa qaraganda ilgirki zamanda bundaq ıssıq zadi bulub baxmağan ikən. Bugünmü hava böləkçili içilib ketken bolup, quyaş özünün kökteki urnudan tövəngə səl-dəl qayrılğan məhəllədə Xaniş Zamoran bibi orada ayımlarının həmrağılıqıda 6 yaşqı tolğan Tuğluqzadə İlyas Xocini yitləb, salqıllaş üçün hərəmdən Aq Qəsir beğığı çıxdı. Qızlar, Xanişning bağçı qasırdan chiqib kelayotganligini, yiroqdan dimoqqa gupildab urilayotgan mushuk ambarning xush purqidan bilib olishdi. Bağçı ishigidan kirib kelayotgan Xanishning turqidan uning go'zalligi, tamkinligi chiqib turadi. Xanish Zamoran bibi yuzi yumuloq, o'ngi suzuk, mağzı qızıl, közləri xuddi sürmü sürgəndək qapqara, qaddı qamıtı kelişkən, zılva boy ayal idi. Bu, onun çoğallıq göğsünüge taza tolğan çağları idi. Biləkdək tum örülgən çaç örümlərinin uçuda altın çaş dəngə və başqa zibu zinnət buyumları, qulqıda la'al yaqut közlük altın sırğısı çaqnab turatdı. Beşiğa qoңur cingilək çaşlarını bastırıb, altın tacını o'ng çekisiga yantu qilib taqıgan idi. Boynida marvayit көз quyub nəpis soqulğan altın güldəstə bar idi. Üstüge oşuğuca yögəb durduğan sus ranglik nippis yipək pürkəncə artıb alğan idi. Demək, Dedək qızlar Xaniş bilan Tuğluqzadəni qarşı eliş üçün dərhal rədlik tizilişdi. Zamoran bibi İlyas Xocini yitləb ularının aldığı kəldidə qarı çaşlıq zılva boylıq bir çiraylıq qızdım. Oyununlar köngüllük bolu ötüpdü o. Qini qızlar, elən güçte uçuş növüti kimgi kəldikin? Dəb sorudu yıqımlıq külümsirəb. Oyununlarga bizni qatqınlar yoqmu? Beyt Faliha ayımğa məlum bolğay ki, uçuş növüti ay çiçek xinim bilən çoğluq xinimgi keldi, dəb cavab berdi yeliqi qız xuşxuyluq bilən. Beyt Faliha, Zamoran bibi Tuğluqzadə İlyas Xocini tuqqandan keyin Tuğluq Tömürxan tərəfidən onunğa berilgən hörmət namı idi. Bu nam adətdə Xaqan padişahlarının çoğ xanışığı berildiğən ataq bulub, dövlət anısı digəllik bolatdı. Növətimizni Beyt Faliha ayın bilən Tuğluqzadıga ötündük. Qızlar birdək çoqraşdı. Kiçikkini Tuğluqzadə İlyas Xoca buduruq qolları bilən Xaniş anısının yergi sörülüb turğan pürkəndisinin etigini çın tutup alğan idi. Xaniş anısı onu kiçikkini biləklərdən tutub, yüzünü yüzüge yıqıb, "Sen qızlarga qarama maqul mu? Beri kel qızım, beri kel qozam, elən güçdə billa uçumuz," dedi onu erkeltib. "Qorqıman," dedi bala küçük tilləri bilən. "Qorqma, nimeden qorqsam?"
mening ilangishda ushqum kelmaydi. Shundaqmi gap bo'lamdi? Sen degan Bahodir Haqqan atangning o'g'li, erkak tursang, mana qara, buni qizlar qo'rqmay uchishidi-ku. O'g'il bola degan qo'rqmas bo'ladi. Men Bahodir Haqqan atamdek at miniman, at. Xanish tirajab turib olgan İlyas Xo'jani endi o'z mayliga qo'yib bermasdan ilangushga chiqardi va ilangushning orqalarini ching tutib asta tavirtishga boshladi. Navrsi Tug'luqzada İlyas Xo'ja tug'ilgandan keyin o'zining yolg'izlik his qilgan ko'ngliga avunchiq tepilgan shaxsiyana Manglik xotun tili chuchuk, qiliqlari tatliq, adablik cho'ng bo'layotgan navrsiga qarab ko'ngli suyunib ketadi. Bir kuni u xanai xasta Xanish kelini Zamoran bibi bilan mo'ngdashib o'ltirgan edi. Ichkirki uyning ichidan navrsi İlyas Xo'ja pildirlab yugurib chiqqan peti erkilab xon momisining tizig'i yepishdi. Vay, mavi altın qozamning o'maq cho'ng bo'layotganini ko'rdingmi? Dedi keliniga. Navrsining chuchuk qiliqlarini ko'rib mas bo'lgan Manglik xotun. Mushundaq yurib cho'ng bo'ldigan bo'lsa, cho'qim Bahodir xon otisidek elga xaqan bo'ladi. Aytqiningiz kelsin, biroq navringizning umrini tilgaysiz, dedi uning so'ziga javoban Xanish kelin tuz ko'ngillik bilan. Shaxsiyana Manglik xotun Xanish kelinning so'zidan ranjigandek qilib uning oyog'idan ta beshig'icha qarab qo'ydi-da kaydi. Hay kelin, bu nima deganing sening? Ana o'g'ilni nima uchun tug'di? Faqat uningga umr bag'ishlash uchunmi? Yoki bo'lmasa qo'liga yep-yangi bir dunyoni tutqizish uchunmi? Har bir ana o'z o'g'liga yangi dunyo berishni xohlaydi. Ana o'zi yashagan ashu dunyoga qaraganda bu yangi dunyo azroq bo'lsa-mu, avval qistin yaxshi bo'lsin-da. Mubada ana o'g'liga yangi bir dunyoni berolmasa, u chaqda uning o'g'liga bo'lgan mehr muhabbati inakning o'z muzig'i bo'lgan mehr muhabbatidan nima farqi bo'lsin? Kechiring, men nodonni, sizni behuda ranjitib qo'ydim, dedi Zamoran bibi qiynalishning qayg'ini ko'rib. So'zlaringiz meni qizirishga majbur qildi. Mening yana nima deyishim mumkin? Sen payt Faliha mamlakatning davlat onasi bo'lgandikin chidig'inda. Bu chaqda İlyas Xo'ja nimadir bir narsani esiga keltirib, xon momisining quchqidan serilib yerga tushdi va "Xon moma, talog'i chiqqamdiq" deginicha yugurib chiqib ketdi. Shaxsiyana Manglik xotunmu, Xanish Zamoran bibimu uning orqasidan talog'i chiqishdi. Hayotning ta'mini texi amdilatin tetishga boshlagan kichikina İlyas Xo'ja atrofga to'ymasdan qaraydi. "Xonma, qarang avtashqa, osmonda midirlamay turdi. U nima deb osmonda turdi?" deb chuchuk tillari bilan xon momisdan arqa-arqadan savol so'radi. Hararatli kun nurining taptidan uning yuzi qizirib, isib ketgan edi. Buni ko'rgan xon momisning yuragi erib, mehri qalbidan teshib chiqdi. "Voy, tatliq tilingdan ayilmay qozam", deb navrisini suyib ketdi. "Bag'rim, u chu tash emas, balki qush, bo'ztorg'ay degan qush bo'ladi. Qarg'ina uning ikki qanatiga, faqat ikki qanati bo'lganligi uchunla u hargiz yiqilmaydi. U qanatni nerdan topgan? U qanatni hech yerdan topgan emas, balki Tangri Taolo uningga bergan. Qanatni nima deb uningga bergan?" Kichkina navrisining savoli shaxsiyanini xilali tamtirtib qo'ydi. U sal o'ylagandan keyin burunqi zamonda Tangri Taolo olamdagi jon-jonvorlarga sovg'atlik beribdi, dedi navrisining beshini silab. Eng oxirida bir sovg'atlik eshib qopdi. Hozir meningda yana bir sovg'atlik eshib qoldi, debdi Tangri Taolo. Qaysinglarga beray?
Agar kimga lazım bolsa shu ilib yelkisiga yutib olsin. Biroq esinglarda bo'lsinki, yutib olgandan keyin uni elib tashlag'ili bo'lmaydi. Tangri Taoloning bu so'zlarini anglab, jonivorlar ikkilanib qoldi. Shu chaqda kichik bir qush Tangri Taolo bizni azaldan aldab baqqan emas. Eshib qolgan bo'lsa, bu so'g'atliq Tangri Taoloning menga qilgan muborak iltifoti. Shunga uni men elishim kerak debdi-da, heliqi so'g'atliqni elibla yelkisiga ortibdi. Heliqi so'g'atliq uning yelkisiga chiqqandan keyin chaplashib qopdi. Bu so'g'atliq aslida 2 dona qanot ekan. Heliqi kichik qush qanotlarini bir silkigan ekan, birdilla osmonga o'rlab uchibdi. Qolgan jonivorlar buni ko'rib, pushaymon ilkida qo'llarini tishlab qopdi. Go'dak İlyas xon momisining bu hikoyasini toza tushunib ketolmagan bo'lsa-mu, ammo Tangri Taoloning kichik qushqa so'g'atliq sifatida berayotgan heliqi 2 qanot uningga nihoyat qiziq tuyulib ketdi-da. Ashu Tangri Taolodan so'rab beqingchu xonmoma, so'g'atliq qanotdan menga bersin, menmi ashu kichik qushdak uchib ketay, deb xonmomisini kuldiribdi. So'zingdan aylanay qulunim, sana qanot bergay ilohim, deb pichirladi manglik xotin. O'tgan yili yozdagi qattiq issiqda yuz bergan qurg'oqchilik dastidan Quyas vodisi butunlay qurib ketdi. Uning ustiga kuzdagi baldir tushgan sovuq tufayli qish qattiq keldi. Yangi yil boshlanib, qish fasli oxirlashib qolay degan bo'lsa-mu, sovuq qilchi bo'shashmasdan kuchini davomli ko'rsatmoqda edi. Yil yaxshi kelgan burunqi chaqlarda bugünkidek qo'zi faslining beshidila yer jahon allaqachon isib ketadigan Quyas vodisida bu yil yurtqa jut aralashdi. Cho'ng kaygan bilan kichik kaygan daryolari eqib chiqadigan Surtash teg'i hayvatlik Tangri tog'larining boshqa bo'laklaridan alaydirak bo'lib, poytaxt Almaliq shahri ashu Surtash teg'ining yan bag'riga joylashgan edi. Gerçi Surtash teg'ining doirasi chag'liq bir yolg'iz tog' bo'lgani bilan uning tek joylari, egiz hang tashlari ko'p, cho'qqisidagi qor muzlari yil bo'yi erimaydigan surlik bir tog' edi. Yiroqdan qaraganda uning ushluq cho'qqisi osmonga sanjilib turgan nayzidek ko'rinadi. Uning aqirib ko'rindigan ashu hang tashliq oqbash cho'qqisi hamisha sur rangdagi bulutlar bilan qoplanib turg'ashqa, Tangri tog'larining mushu qismi Surtash teg'i deb atilib qolgan edi. Kun o'ltirishga oz qolgan sovuq jondan o'tadi. G'ilang say yo'lida bir er kishi kasal bolani hapash qilib taslikda mengvatadi. Uning orqasidan qo'llarida bo'ba tugunchaklarini ko'tarib olgan bir ayol to'limu holsizlanib ketganlikdan aran mang'atdi. Heliqi er kishi elidan heliga to'xtab atrofga ko'z solatdi. Bu chaqda heliqi erning yelkisidagi kasal bola: "Ata, jinim ata, non yegim keldi, non bering menga", deb sarılınıp atısının boynini quvvatsiz qo'llari bilan silashga boshladi. "Jinim qo'zam, birdan ta'xir qilgin jumo, non beradigan joyga meni hozirli yetib boramiz", deb atisi uchisidagi bolasini basladi. Bu chaqda erning orqasidan bo'ba tugunchaklarini ko'tarib aran mengib kelayotgan heliqi ayolmu yetib keldi. "Rastilla nonning g'amini qilish kerak atisi", dedi u erga. "Bala 2 kundan beri tuz temini tetimig'ini yo'q. Bizmu yiltiz tugunaklarni qaynitib yeb aran mush yerga keldik. Atigan bizga uchirgan heliqi yo'lovchi kaygan bo'yi degan yerda Bayt Faliha nomliq bir xayr saxovatxona bor, shu yerga beringlar degan edi", dedi er hadab atrofiga sinchilab qarab.
ve aldıdaki kapçıgay bir yerden kötürülüp çıkıvatkan isini körgenden keyin birdilla canlanıp ketdi. Ama nan bar yerge yetip ketdik. Kozam, gayret kıl. Azraq çıdısanla sık ve yumşak nan yeysen, anısı tizman ayli, dep balısını baş kılıp kötürgen pedi, ısı çıkıvatkan jaygı qarap, xotununu başlap menip ketdi. Ular şu mangınıca ixtiyarsız qadamlarını ittikiltip, Bayt Faliha Saxavatxanısıga qarap menip, onun aldığa qandaq kelip qalğını bilmey qilishdi. Xuda haqqı, yardam qılыңlar, dep muңluq zarlandı ata. Kesel balam ve halsızlanğan xotunum aş qaldı. Şuuru qurğan bu baxsizlar ahiri xitardan qutuldu. Saxavatxana xadimlari ularni issiq uy ichiga yo'lab akirib o'rinlashtirgandan keyin issiq non va qiziq choy bilan mehmon qildi. Qahatchilik tüpeyledin yurt makallarını tashlab chiqishgan kishilar Saxavatxanaga oyog'i uzilmasdan kelib turadi. Saxavatxanlarning kengri saynasidagi ocaqlarga yo'g'an tash qazonlar esitilgan bo'lib, ocaqlarda o't uluq ko'ymekte edi. Poroqlab qaynavatgan tash qazonlardan kelivatgan göçlük şoylaning mazilik puraqlari bu baxtsiz bicharalarning burunlariga purab, ishtihasini qidiqlab, eg'izlarga seriq suv keltirmekte edi. Quyas vadisida jutchilik yuz bergandan keyin Xanish Zamoran bibining taklifiga asosan To'g'liq Temirxon o'zining bu yazliq ordisini qahatchilik tüpeyledin yurt aldanlarni tashlab qechib chiqqanlarni qutuldiradigan xayri saxovat o'rni qilib puhralarga echib bergan va uning ismini Xanish Zamoran bibining hurmat nomi bilan Bayt Faliha Saxavatxonasi deb atagan edi. Ana aldıdaki patnusda turgan issiq hem yumşaq nandım bir burdu uçtup, içirqap ketken kesel balısının kolğu berdi. Nimcan bala tamaq yeyişni texi ügenmegen müşük aslındek nanını çişlep, mağızlarga sürkep yeyişke başladı. Bu çağda bir top mülazım hizmetkarını ergeştirip, zilva güzel bir ayım işikten kirip geldi. Bir saatimizde bar yoqi hazırca şu iken, dedi Silva güzel ayım ular bilen yüz görüşüp bulgandan keyin kichik balanın beşini silap durup. Çay içcanlar, nan yanlar, şöyle hayallaşmasılı pişidu. Şöyledan toyğıcı yap, mağdurunlağı kelivilinglar, qalğınıga yani biz bar. Açlıqdan jinimiz soyam halqımğa kelip qalğanda, sizlar bizni issiq öyge başlap kirip, qarnımızga issiq aş, yumşaq nan berip toydurdunlar. Sizlarning iltifatыңlarga ming rahmat, dedi ata bu natunuş mehri issiq güzel ayımga ko'zga liq yaş elip minnatdarlık bildirip turup. Ondaq demang, dedi Zilva güzel ayım onun sözünü bölüp. Bu issiq uy makan sizlarning nesivanglardan üzvülingan baş xirajatlar bediliga bina qilingan. Bu issiq çay bilan yumşaq nanmu sizlarning altın xamininglardagi buğday chashlardan kelgan. Bu nan aşlar özünglarning rizqi, hergiz tatinmanglar. Bu mulayim güzel ayımning mehrlik sözleri atıga qattiq ta'sir qildi. Açarçılık yurt makanımızını veyran qildi. Bir ata anam ve bir singlim açlıktan ölüp ketdi, dedi o köz iş qilib. Bizning yurtimiz baxtiyar, güllab yaşnagan elvek yurt idi. Biroq u yerda ko'z bilan ko'rmagan, quloq bilan eshitmagan qurg'oqchilik va jut apti yuz berdi. Ko'nglingizni hargiz yerim qilmang, deb xotirjamlik bilan javob berdi go'zal ayim. Sizlar xonavayron bo'lgan yurt makoninglarni chuqum qaytadan gullantira olaysizlar. Silva boyluq güzel hanım sözünü tüketip illiq gülümsirdi
və ular bilan xoşlaşıb xanadan çıxıb getdi. Onun sözünü anlap atının köngli qəvətlə illib getdi. Əcəbmi kiçik peyil kəmtər ayım ikən bu, dedi öz içində. Toğluq Tömürxan Abdüvəli Əli 3-cü bab Bəyt Faliha Xeyr Səxavət Öyi 187-ci bəddən başlandı. Mağara Ünhəyirdə Barlas Ulus Beyi Əmir Qazğınның suiqasqa uçurab, vaqsız qaza qılıb ketişi tüpəyildən yüz bərgən bir qatar vəqələr Toğluq Tömürxanğa bunundan keyin çıxıdığan cəngi cidəllərdən təl-tüküz qutuluş üçün Toğluqzadə İlyas Xocuni Mağara Ünhəyirgə naib qılıb bəlgiləşinin intayin təxirsizligini his qıldırdı. Biroq bu etmaqqa oңай bolğını bilan əməlgə aşırış qiyin iş idi. Həmmədən avval Toğluqzadə İlyas Xoca 6 yaşdan aşqan ösmür idi. Onundan qalsa xan anısı Şəxsiyana Mənglik Xatun Amraq nəvrisinin Çağatay səltənətinin hökümranlıq işığa bək baldır daxil buluşunu xalamaslıqını nainaq bir gəp idi. Şuna bu işdə Toğluq Tömürxan həmmədən avval Xaniş Zəmuran bibi bilən kengişib görməkçi boldu. Bir günü xan Zəmuran bibi bilən xanai xasta yalğız qalğan fürsətdən paydalanıb özünün bu haqdakı oyunu onunğa etdi. Əslində Mağara Ünhəyir naibini öz xanıdanımızdan bolğan xanzadlardan təyinləmək tolumu xata qılğan ikənmiz, dedi o. Əlhal Əmir Qazğınның bemalal ölüb ketişi bizə bu məsələni təl-tüküz həll qilish paytının yetib kelganligini bildirdi. Həzirdim, sizlar bu ishni qandaq hal qilmoqchi? Deb so'radi Zəmuran bibi Xaqan eridan. 40 yaşqa kirib qalğan Toğluq Tömürxan öz ömrüdə san-sanaqsız cəvri cəfalarını tartqan və onu çidamlıq yengib kelgan idi. Şuna bu işinin oңuşluq həll bulub ketadiganlığına közü yetsimi, biroq Xaniş Zəmuran bibinin öz yürək parısından ayrılğandakı azab uqubətini oylağında etmaqçı bolğan sözünü aytolmasdan yutib etdi və gəpni yiraqdan əgitib başladı. Adamның ömrü üzülməydiğən tağ, qurumaydiğən dərya emas, dedi o. Gündüz bilən keçə qandaq qirələşkən bolsa, hayatның xuşluqı bilən qaygısımı əni şundaq qirələşib ketken. Hər qandaq bir iş yüz berişdən və yüz beridiğən işlərdə müqərrərlik sır hikmətləri yoşurunğan boludu. Xaniş Zəmuran bibi Xaqan erinin muşu qısqığına 40 yılğa yaqın hayatıda dəsləbdə rəhimsiz ögey atının aldıda qıqında soqundu bulub ötküzgən aşu 16 yıllıq balılıq ösmürlük dəvrini onundan keyin taki mərhum Xaqan atısı İsən Buğaxanның Xaqanlıq taxtiga varıslıq qılıb Çağatay məmləkətiga xan bolğan bolsumu, əmma taki yaqınqı 5 yılğıcı bolğan arılıqda hüquqluq ulus bəylərinin asardıda qurcaqlıq bilan ötküzgən aşı ömrünü əsləb eğir uhsundi. Və aşı bilan hazırqı vəziyyətdə məmləkətinin saltanat harvısının yükünü Xaqan eri bilan təng öz üstüge elib kötürüş lazımlığını çonqur his qıldı. Ey sahib qaran həzirdim, Pərverdigar ömrünüzni uzun, bəxit saadət törükünüzni müstəhkəm qılsın, dəb tilək yağdırdı. Maşallah Bəyt Faliha, dedi xan onun bu yaxşı tiləklərə cavabən. Kiçikimdə apam daim, 4 əzayın bütün bolsun ilahim, dəb dua qıladı. Xuddi öz orunda əziz, köz orunda mötüvər bolğanığa oxşaş, ömürlük sırtışım Bəyt Falihəsiz.
Şahsiyane anam, Xan Elim Tömür Məlik və sınlım Məliki Məxtumsıla tördünla menin ən əziz kişilerim hesaplanısılar. Aqıllıq Xaniş bu sözlərinin özüge qartıb eytilvatqanlığını allaqaçan es qılğan idi. Biroq bütün əs-xiyali oğlu İlyas Xocuda bolğanlıqdan, Xaqan erinin oğlunu tilgə almağanlıqdan g'alatilik his qilib ajablendi. Hazırtım, siz İlyas Xocuni Mahara Ünhayerge naib qilib tayinlamakchimi? Deb so'radi u Tuğluq Tömürxandan. Shundaq, İlyas Xoca siz uchunmi, biz uchunmi intayin muhim. Mahara Ünhayer bolsa saltanatimiz uchun intayin muhim. Tuğluq sadimiz u yerda bizga vakolatan naib bo'lib turib bersa, Mahara Ünhayer texmi tinch aman boludu. Biroq hazırdım, Tuğluq sada texi ata mehriga, ana mehriga tuzuk qanmagan. U texi 6 yaşdan aşqan kichik balığı endi. Şundaq begim. Tuğluq sada emdila 6 yaşdan aşqan ösmür bala. Sizning bu endişiniz gerçi o'rinliqdek qalsımı, biroq behuda. Çünki Xaqan eriniz men Do'xtaviy elida tug'ilib, emdila 6 yaşdan aşqan və ata mehrini zadili ko'rmagan, ana mehriga zadili qanmagan ösmürlük bala çığında aldımdaki bir top padaga çopan bolgan edim. Hazırtım, çopanlık qilish bilan naiblik qilish ikki gap. Shundaq, xuddi siz aytgandek çopanlık və naiblikning ikkisi tüptün bir-biriga o'xshamaydi. Lekin siz hazırki Xaqan eringizning ashu 6 yaşlıq çopandan yetişip chiqqanligini nazardan saqit qila olamsiz? Shunga İlyas Xoca eng oldi bilan mamlakatning taxt varisi valiahdi. Ammo uningga Chag'atay mamlakatining Xaqanliq saltanat taxtiga ega bo'lish uchun naiblik amaliyotini o'z peshidan o'tkazmasligi mumkin bo'lmagan bir ishdir. Xanish Zamoran bibi Xaqan erining so'zidagi agar yurish ustidagi jangda Xaqan halok bo'lsa, valiadet darhol qo'shinga boshchilik qilish kerak. Hatto u kichik bola bo'lgan taqdirdimi degan ma'noni darhol tushundi. Shuning bilan billa uning anjasimi ilgirkidan bakrak kuchaydi. Shu tapda Xanishqa o'g'li İlyas Xoca Mahara Ünhayerdan mangu qaytib kelmaydigandek tuyulib ketyotdi. Chunki uning nazarida bu qitimqi Mahara Ünhayer yurishlari bars kelmas yurishga o'xshash bo'lib kelayotgan edi. Parvardigar deb ochiq nido qildi u. Bu dunyoni nemancha shafqatsiz yaratgan bo'lg'iyting? Bu yılqı yaz pasli to'ydirmasdilla oxirlashib qoldi. Paytaxt Almalıqning bugungi osmoni turum o'rkash eg'ir sur bulutlar bilan qoplangan edi. Ko'cha bo'ylaridagi yo'g'on o'qdak tuz egiz o'sgan suvadan teraklarning yupurmoq tashlab yalang'ashlanib qolgan shoxlarga qo'nib olgan to'n qag'ılar zimiston qishning yetib kelayotganligidan xabar berib tinmay qaqildishadi. Shu kuni kechqurun Tuğluq Tömürxan Amir Kebir Toshtemir Bahodir, Xan inisi Tömür Malik, Xan Mühürdari Yalliq Tayshi, Shayxul Islom Mavlana Arshidin Valiyullah va Katolik episkopi Lavrenti Hazratlarni o'z xobgohiga kengashga chaqirdi. Amir Qazg'inning bemalol qazo qilib ketishi Mahara Ünhayerning aslida jiddiy bo'lib kelayotgan vaziyatini texmi murakkablashtirdi, dedi Xan kengashda ularga. Biz ularni o'zining kuyovli tarafidan qaslab o'ldirganligidan xabar topdik. Bu ishning jarayoni mundaq ekan. Amir Qazg'in suiqasdga uchrashdan ilgari Sali saraydagi bargohida turar ekan. O'tgan yili kuzda uning o'g'li Amirzoda Abdulla ibn Qazg'in otasining buyrug'iga binoan Xorazmga lashkar tortib ketgan ekan. Amir Qazg'in odatda ko'p vaqtni shikar bilan o'tkazgachga, uning dushmanlari qo'l silish uchun uzoqdan beri aplik paytni kutib turgan ekan.
qush yengilib to'rga tushidi, odam yengilib qo'lga degandek. Keyingi kunlarda u ehtiyotchilik qoidasiga amal qilishni unutibdi. 10-15 mulozimi bilan Salih saroygohdagi bargohidan qurol yaroqsizlar shikarga chiqib, Ceyhun daryosidan o'tibdi. Kuyovli Qutlug' Temur Burulday uzoqdan beri uni qaslab kelgan bo'lsa-mu, ammo aplik fursat bo'lmag'achqa qo'l sololmay kelgan ekan. Shunga u hozirgidek aplik paytni uzoqdan beri paylab ketdi ekan. U bir to'p alchoqlar bilan Ceyhun bo'yida qiynatishiga tuyuqsiz hujum qilib, uni jinidan judo qildi. Bu voqeadan keyin Amir Qazg'inning amirlari bir to'p kishi Qutlug' Temur qatorliq osiy alchoqlarning keynidan ot silib qo'g'lab berib, Qunduz atrofida yetishibdi va ularni intiqom qilichidan o'tkazibdi. Bu bevafo Ajun ajab bir holatdirki, dedi xon so'zining oxirida. Ba'zida tuturuqsiz zamon va bevafo tapalak har xil o'yinlarni ko'rsatadi. Biz urushdan qo'rqmaymiz. Ilgari g'olib qo'shinlarimizni boshlab, isyonchi bosh-boshdoq amirlar hukm surayotgan ashu Mara Unhayrgacha necha tapqir besib berib borganmiz. Hali ham shunday qila olamiz. Biroq shunday qilishga bo'lamdi yo'q? Mana mushu masala ustida muhtaram janoblarning o'y-fikrini anglab boqimiz bor. Amir Kipir Toshtemir Bahodir hammadan avval so'z elib mundaq dedi. Men Mara Unhayr amirlarining tabriqchilik nag'risini hamini bir kuni chilib chiqadiganligini bilatdim. Buning uchun biz darhol lashkar yig'ib, qolaylik paytni tepib, bosh-boshdoq amirlar hukm surgan ashu Mara Unhayrga bostirib berishimiz kerak. Xon yalliq tayshidin. Siz qanday qaraysiz? deb so'radi. Mara Unhayr amirlardagi tabriqchilik alomatlari hozir paydo bo'lgan emas, dedi xon muhrdori yalliq tayshi. Amir Qazg'in barlas qazo qilgandan keyin Mara Unhayr Amir Bayan Suldusga o'ng qoldi. U ichki vazliqqa berilib ketgan kishi deyishidi. Uning butun hayoti hozir ko'za piyolasiz o'tmasmish. Uning hushyor bo'lgan vaqti yilda bir haftaga yetmasmish. Shu sababdan uning qo'l ostidagi joylarda yomonlik, bosh-boshdoqlik bo'rilarning tishlari o'tkirlashib, yurtidorchilik ishlari parokandichilik yuz bermoqda. Halbuki Amir Bayan Suldusdek iqtidorsiz, to'kpisiz bir odamning Mara Unhayrga davomli hukmronlik qilishi hargizmi aqlga sig'maydi. Shuning uchun u odamni jazolash kerak. Sahib qaram oliylari nayt to'g'ri etdi, dedi xon inisi Temur Malik. Ular haqiqatan bo'rilarga o'xshib ketadi. Odatda bo'rilar chorva molga tegish qilishdan ilgari bir yerga yig'ilib, boshlarini bir yerga tiqishib, xuddi ha deyishib olgandek yirtqich tumshuqlarini hammasi tangli osmonga ko'tarish bo'laydi. Ular hujumga o'tish uchun ana shunday g'ulab hayva qilib tayyorlanadi. Ondan qor to'zitib, shiddat bilan chepib kelib, tuzda yotgan yavash qo'ylarning qo'tallariga o'zlarini quyundak urishib, qalliq hujumni boshlaydi. Temur Malik Bahodirning so'ziga ulabla Shayxul Islom Arshidin Valiyullah so'z oldi. Xuddi xon oliylari aytgandek, biz urushni xohlamaymiz, dedi u. Lekin tinimsiz yuz berayotgan tabriqa, isyonlar mamlakatning g'azinisini qo'rtib tugatmoqda. Sahib qaram To'g'liq Temur xon saltanatining nopisiga og'ir tahdid solmoqda. Qo'lida hech narsa qolmagan bechora xalq og'zidagi eng oxirgi bir luqma tomoqni ashu odamsimon chilbo'rlarga tashlab berishmoqda. Ular ko'zlaridan oqqan qon yoshlar iqim yasamoqda. Birsi to'yib kekirdi, birsi to'ngib titraydi. Karamlik Allah o'zi guvohki, To'g'liq Temur xon janobi oliylarining ularning ustiga qildigan muharbiriya yurishlari haqqoniyatdir. Ulug'lar dushmanning cho'ngi, xalqning dushmani, da'voning cho'ngi zamin da'vosi deb nayt to'g'ri aytgan, dedi episkop Lavrentiy Hazrat eng oxirida. Albatta, insoniy fazilatni yo'qotib, adabsizlik
Eğli mikirlik illatlarını özgü yuqtırıp algan başkalarının haqiqiy nisibisini, baxit saadetiga xiyanat qilgan adamlarni qilchimi ayab qo'ymasdan jazolash kerak. Episkop hazrat haq so'zni qildi, dedi Tuğluq Temirxan. Әмір қазғын барлас білән әмір баян сұлдысла залымлықы вә қатты қоллықыны адат қылған ұлыс бәгілері еді. Ular ömrünün təngdin tolusunu, tolu nalayıq işlərini ötküzüb kelişdi. Ular özləri hükümranlıq qılğan caylarda şər'i İslamның asasığı ziyan etib, zəhərdək açıq suçik, qansıq, çaqır və ötkür məy şərab setildiğən məyxana kapitlərinin işigi avadlaşdı. Adlı adaletinin ölçümü ularının nəzirdə bir arpıçılık mı bolmadı. Ular dövlət iqbalının xamınını aqibət avam xalqının ғazab nəpirtinin ot yalqın içində köyüb kül qıldı. Tuğluq Temirxan sözləb bolğandan keyin bir az tınıvılıb orundan turdu və qətti qararğa gəldi. Bugünkü kengəşdə biz canabi dövlət xallarının bütkül oy fikrini anıldıq, dedi o. Demək, biz isyançı əmirlərini cəzalaş üçün Mahara Ünhəyyirgə ləşkər tartib berişinin həmmə şər-şəraitləri pişib yetildi deyə qarayımız. Saltanatimizga qarşı muş götürgən isyançı əsirlərini çoxum yasaq tartib, Mahara Ünhəyyirə götürülgən təpriqçilik otunu öçürüşümüz lazım. Əmir Kibir Taşdemir Bahadır bilən Nazirbek Tömür Məlik dərhal. Parmanınızını təxirsiz bəca kəltürümüz canabi xan aliləri dəb qulluq bildirişdi. Şunun bilan xanның huzurudaki kengəş axırlaşdı. Tuğluq Temirxan ularga qaytish icazəti berdi. Qish faslida gündüz nəhayət qısqa boludu. Әттегенде толымы кечкеп çıqıdğan quyaş düşdün qayırılışı bilən təngla öz uğuzuğa kirib ketişke aldıraydı. Şuna Şahsaniyə Mənglik Xatun qışdiki günlərinin azraqmı bərkiti yox deydi. Bugün mü baldırlı keş qaranğı düşüb getdi. Tuğluq Sada İlyas Xocanın xan mumisi Şahsaniyə Mənglik Xatununu söyüb qoyğandan keyin xeyirlik tiləş üçün onun qışığı kırdıqan vaqt bolub qaldı. Bu çağda xaniş kelini Zamuran bebimu Şahsaniyənin qışıda dərdini töküb köz yeşi qılıb olduratdı. Oy kelin, yeşini sürtüvət, xoşal olduraylı. Dedi Mənglik Xatun kelinin köz yeşini sürtüb durub. Maqul xan ana, mənğu səvir qılaman, бірақ judalıq dərdi yürgimni par-par qıldı, dedi o isədəb durub. Bunu təqdirinin iradisi, şükür qılmay nə ilaç? Pərzəndimnin piraqığa ana hərgiz çıdımaydı ikən, tiniş, şük oldur əmdi, o gəldi. Bu çağda daya şahsadılarca yasandırılğan Tuğluq Zada İlyas Xocunu yetləb, Xabqahның işigidin kirib gəldi. Balının çırayı Xaqan atısı Tuğluq Temirxanға qoyub qoyğandak oxşaydı. İlyas Xoca orada qaydı yosunları 2 yaş vaxtıdla yaxşı məşq qıldırılğan bolğaşqa xan mumisi bilən xan anısını körüb da dərhal ularının uduldaki giləmge tizilib oldurdu və kiçik qollarını köksüge elib həmədin aval xan mumisiga təzim qıldı. Xan muma, mən sizgə salam bərgili gəldim. Andın yana xaniş apsığını bayqıdak təzim qıldı. Xaniş apa, mən aldığınızga, xizmetinizga gəldim. Nəvirsinin sözlərini anlap, Mənglik Xatunның yürgüdə bir xil illiq sezim peyda boldu. Vay senin küçük tıllarından ayılnay quzam, dəb söyünüb erib getdi. Bir gəl quzam, mumansının peşanəngə söyüb qoysun. Tuğluq Zada İlyas Xoca xan mumusının aldığı yügürüb bardı. Xan muma, xaniş apa, sizlar əmdi meni mundaq suyu vermənla. Əmdi mən çoğ buldum, izzat tartıdkən mən. Bu vaqtlarınla aşındaq suydu. Mən bu vaq əməz qo? Dibdəb İlyas Xoca ularını küldürvətdi. Vay şundaq mı? Tatlıq tilingdən örgülay, umaq qozam, dedi xan mumisi qəsdən ciddi qiyafətə kirib. Ondaq bolsa toğır qılmabdıq, bizni keçirgin qozam.
Ha, keçirimen hanımıma, dedi u vılıqlap külüp turup. Andın paran kılmay şuk oldurgan Xaniş apsıga qarap dedi. Apa, meningden rastlı xapı bolup kaldыңızmı? Yaqay kuzam, sizden nimdep xapı bolğudakman, dedi Xaniş apsı köz yaşını oğludun yoşurup. Әмсә немішқі yığıldыңız? Xanmama, dedi İlyas Hoca Xaniş anısıға qarap qoyup. Mən çoğlarının adamlardan köngülsüz çaqları boludu, adamlar bəxsizlik uçurğanda yığlaydı degəndi. Dəp anlığandım, bəxsizlik degen nima? Xaniş Samoran bibi narısıda oğlunun qılcımı riya arlaşmağan gubarsız köngülden çıqırıp sözləb atqan sözünü anlap çonqur ufsunub qoydu. Bəxsizlik degan narsa odamga xuddi saydakla agishib turadigan narsadir, dedi Shahsaniya Manglik xotun navrisining so'ziga javob berib. Shunda qozam, odamlar baxtsizlik uchirganda qayg'urib yig'lashidi. Shuning uchun odamlar chidamliq, jasoratli bo'lish kerak. Baxtsizlikni tirishib yengish kerak. Haqqan atan xuddi seningchilik chig'idla aydalada o'zi yolg'iz qo'y baqqan edi. U och to'q qalsimi, ammo beshiga kelgan baxtsizlik oldida hargiz qo'rqib qolmay, irodasizlanib qolmay, ham yig'lab qolgan emas. Menmi seni shunda haqqan atangdek irodalik, chidamliq, qo'rqimsiz bo'lsin deyman. Ma'qul xanmuma, menmi haqqan atamdek aydalada qo'y baqandim? Ya, qo'y baqmaysan. Balki uningdan natijasi cho'ng ishni qilish oldida tursan. Qani aytib baqqinchi qo'zam, sen bu ishni qila olamsan? Haqqan atam buyursala, har qanday cho'ng ish bo'lsa-mu qila olayman. G'ayritingdan aylanay qo'zam. Men sana kichik vaqtingda aytib bergan qanot to'g'risidagi heliqi hikoya esingdimi? Esimda xanmuma, esimda. Men texi tushimda qanot chiqarib uchib ko'kda bir kutdak bo'lib ketgan edim. Voy, mening aqlli qo'zam, serakligingdan aylanay. Haqqan atang mana amdi shu qanotni sana bermoqchi. Biz hammamiz sening ko'kda xuddi qiran bir kutdak parvoz qilib uchishingni xohlaymiz. Bildingmi qo'zam? Bildim xanmuma, men rostilla ko'kda bir kutdak ucha olamdim, Xanish apa. İlyas Hoca apsının yig'layotganligini ko'rib hayron bo'ldi. Apa, yig'layapsiz o. Nimishqa gap anglamaysiz jinim apa? Ma'qul jinim quzam, men endi qat'iy yig'lamayman. Ma'qulmi? dedi Zamuran bibi o'g'liga yashang'i ko'zlar bilan kulib qarab. To'g'liqzada İlyas Hoca Xanish apsının laviz qilganligini ko'rib xotirjam bo'ldi-da. Xo'sh xanmuma, xo'sh Xanish apa, sizlar yaxshi qilinglar, yaxshi tush ko'ringlar. Endi men Haqqan atamning oldiga baray. Deb apsının quchqidan seyrilib pastga tushdi-da, taloqqa qarab mangdi. Nazim, sen rahatni havas qilsang mubada, tinjimaydi qo'l ostingda o'lkalar. Ahli barlar xo'p ko'rmaydi hech qachon, qo'ychi yetib yesa qo'yni bo'rilar. Shayx Saidi 3-bob oxirlashdi.